Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Fitriani Novi Ardana, saya kelas 11 IPS 3. Di sini saya akan menceritakan sedikit biografi tentang Bapak Hasan bin Ahmad atau sering disebut Ahmad Hasan. Beliau adalah salah satu tokoh pembaharuan Islam. Beliau lahir di Singapura pada tahun 1887. Beliau dikenal sebagai ulama yang berpendirian teguh dan ahli dalam berbagai ilmu di bidang keagamaan. Ia adalah pembaru terkemuka dari Persis atau bisa disebut Persatuan Islam. Beliau juga terkenal sebagai politikus yang ulung. Lahir dari hasil pernikahan Bapak Ahmad dan Ibu Musnah. Secara formal, beliau tidak menamatkan pendidikannya karena pada saat usia masih 12 tahun beliau sudah diajak berdagang dan menjaga toko iparnya yaitu Sulaiman. Kadang untuk mengisi waktu luangnya beliau melakukan hal-hal yang bermanfaat seperti menenun atau bertukang kayu. Pada saat usia remaja beliau aktif menulis. Pertama kalinya pada tahun 1909 tulisan beliau pertama kali dipublikasikan dan beliau diangkat sebagai pembantu surat kabar di utusan Melayu terbitan Singapura. Tulisannya itu banyak mengandung kritik konstruktif tentang kemajuan atau perkembangan umat Islam. Saat beliau di Bandung, beliau menyaksikan pergolakan pemikiran antara kaum muda dengan kaum tua. Pada awalnya, beliau itu sangat percaya atau pro dengan pemikiran atau pendapat kaum tua. Tapi lama-kelamaan, seiring berjalannya waktu, beliau sempat bertanya-tanya kepada kaum tua, tetapi beliau tidak puas dengan jawaban para kaum tua itu. Dan lama-kelamaan beliau akhirnya pro atau sependapat dengan pemikiran kaum muda karena beliau sempat bertemu salah satu ulama pedagang di salah satu kota. Bapak Ahmad Hasan ini dikenal sebagai pemikir muslim yang teguh menyerukan sikap memurnikan Islam dengan kembali kepada Al-Quran dan Sunnah. Dan beliau juga mengajak kepada ijtihad saja dan meninggalkan taklid dan bid'ah. Tahun 1941 beliau pindah ke Bangil dan beliau di situ mendirikan pesantren yang bernama Persatuan Islam. Beliau semakin berkonsentrasi kepada pemikirannya dan memperjuangkan pikirannya dengan cara rajin menulis atau membuat majalah-majalah atau buku-buku. Dan semua tulisan itu, semuanya itu di dalamnya mengandung ilmu keagamaan, terutama ilmu fikih, tafsir, hadis, dan ilmu kalam.